Ustalık dərесемдең мақсаты Рус мәктәбендә төрле милләт укучыларына башкорт хатын-кызларының милли киеменең мөһим өлешен алып торган түшелдерек эшләү серләрен өйрәтү. Башкортларның милли киеме күп буатлык тарих һәм юлалар кәүдәләнеше, халыктың яшәү рәвеше һәм характеры сагылышы ул. Заманса көндәлек киемдә милли костюм элементларын куллану олы игътибар менән эш итүне, нәзакәтлекне таләп итә. Шугала мин дәресемә остабикәләрне, Күгәрсен районы Агыйнәйҙәр оешмаһы етәкчеһе Әҙелғужина Әминә Мәғзүм кызын һәм Ярышева Клара Фәрит кызын сакырдым. Улар тамырдарыбызның ошы символдары менән үтә хак һәм яуаплы эш итәргә кәрәк икәнде аңлатып, түшелдерек эшләү юлдарын тәфсирләп һөйләнеләр. Түшелдеректе төрле районда төрлесә атап йөрөткәндәр. Безгә уны эшләү өчен кызыл бустау, өйрәнер өчен төрле туқыма булһа ла ярай. Ынйы-мәрйендәр, сәйләндәр, тәнкәләр, энә, еп кәрәк буласак. Бурын безнең халык аждаһа күҙе төрле ауырыуҙарҙан, сихырҙан һаҡлай тип ышанған. Шуға без дә аждаһа күҙе тегәсәкбеҙ. Элек түшелдеректәр биҙәүес кенә түгел, ә ҡатын-ҡыҙҙың ҡайһы яҡтан булыуын, кейәүҙәме, юҡмы икәнлеген әйтеп торған визит карточкаһы, банк картаһы ла, хатта паспорты ла ролен үтәгән. Ә хәҙер йәштәр заманса көндәлек кейемдәрендә милли биҙәүестәрҙе ҡулланырға ярата. Уҡыусыларымдың ошо матурлыҡты күрә, миллилекте тоя белеүҙәренә шатландым. Нимә аңлашылмай, һораша-һораша, бер-береһенә өйрәтә-өйрәтә ихлас ултырып эшләнеләр. Күҙ нуры, күңел йылыһы һалынған ижад емеше ҡәҙерле лә, күңелгә яҡын да була шул. Мәрйенгә мәрйенде ялғап, тәнкәгә